Pamphlets, flyers, posters and newsletter printed in five colors. Iaba complete ong·ja. Aro iani against-o da·alo total bill submit ka·gipara, contractor-ni total bill submit ka·gipara 3 crore 57 lakhs 12,200 ong·a. Iarangsa jala. An·chingni Honorable Executive Member Civil Works-ko mejamang. Re·anggipa session-oba sing·ahachim. Iani copyright-ko man·ama man·kuja ine. Non man·kuja ine aganchaka. Ia copyright acquire ka·na gita maina mansa nangaia? An·chingni Copyright Act-ni gita, anga ukil ong·e aganenga. Copyright Act-ni gita 1957, Section 45-ni gita registration ka·na man·a. Indiba copyright registration is not mandatory. An·chingni India-ode, na·a maikoba video tariode, ua dake round dakeming C ine donaton copyright ong·aiha. Ian copyright acquire ka·aha. Aro copyright acquire ka·ani maia miksongani? Maina iano nikenga, supplying of information, education and communication. Iako telecast ka·o soba iani iako wateming tangka man·na gita chol dakahaosa copyright nanga. Indiba iani miksonganianba manderangna u·ie ra·ani, u·ie u·iatani. Uni gimin maina mancha copyright nangenga inara? Aro mingsa sing·dapani, ia single illuminated hoarding boards 240 numbers inenga. Ia 240 numbers-na crore 1 lakh 50 bokata. Crore 1 lakh 50 bokoton 62,500 ong·enga hoarding ge·sao. Mai dakgipa hoarding signboard-ko 62,500 dakaia? Mai dakgipa hoarding ong·emang? Iani gimin aganchakna man·a nampagenchim. Mitela, sir, angni question-na. Angni ma·siani gitade copyright-ni bidingo nike agana gita bisionga. Da·alo an·chingni original document documentation film-ko tarion, even copyright ka·jagenchim ong·ode an·chingni original video-rangko, original film-rangko saoba cha·ugen. Uni gimin ua cha·una kene da·alo ua copyright-ko daka. Aro uni kosako ong·gija dake taridapgenchim ong·ode, haida uan jatna songna kra·chaniba ong·gen. Iarang ong·gen copyright-ni bidingode anga nike agana kusi ong·a. Sing·dapani ong·achim, sir. Last question. Ia documentary-ni bidingode, anga an·tangba producer, anga Doordarshan-oba documentary aro commission program-rangko produce ka·a skango. Ge·sa commission program-ko produce ka·na lakh 1 hajar 50-san center-ni sanction ka·a. Aro sob program-rangko organize ka·na, maiba shoot ka·nade 50,000 mok basa ong·aia ne. Tari iako mijao anga san·ni doengachim. Angade, kakko anga sae minute 1 mangmang nina gong·jajok. Maina inora Saidul Khan Production-gipa donga ne. Oe. Acha, A·chikrangara dokode, iako tarina gita A·chikrang dongjama? Oe, maini gimin Saidul Khan gipa jean A·chikba ong·ja, not even a tribal. Bia mai dake ia documentary-ni producer ong·na man·aha? Aro biara mai dake ia Garo Hills District Council-ni gimin, ba A·chik jatni gimin, mai dakgipa study-ko ka·eno, mai dakgipa bini credentials-rang donga, ia documentary tarina bina ia bilko on·aha? Uni gimin anga iako sing·na sikenga, ma·sina sikenga. Bini credentials-rangara, bini work experience-rangara, aro ia A·chik jatni gita biara research ka·ani ba bia ini gimin u·ianira mai sakki donga, ia bia Garorangni gimin ge·sa skanggipa documentary tarina dal·a crore 5 lakh 82. Iako tarina gita bia producer ong·na gita mai criteria bikora select ka·a, anga iako ma·sina sikachim. Sir, oe, even angni da·alo iako mikrakatanina angaba nike aganpana gita kusi ong·a, aro nang·ni da·alo ia question-ko ka·ani bidingo anga nike agangen. Nambar sio anga nike aganengachim, an·ching iani ia video-ni gimin anga bon·kame EC, an·chingni session matchotani ja·mano CM-ni chamber-o asonge ong·a ong·gijako discuss ka·e, nambatatna aro jatna a·songna mesokna nama video-ko ja·kuina uchosan ong·e, namgipa fruitful outcome-ko ra·bana ine angni da·alo ino songpani.